Let's go, man, let's go! Kar pet! Oh fuck. We gotta go back. Ja, veja. Sante palce klesne. Ja, če ne bilo teh palč že, ne? Ja, pejt mimo njih, kurba. Pa bom zdaj po jajcih duba, reče. Čo sam pač, ko začne pobirat, spustim pa gas. Nekaj začne pobirat, začne ga pobirat. Mislim, mora imeti moč, da ga ne zamori, a ne? Prvo, jes. Po moje si ga premalo nagnil, no. Zakva ne, itak da ne. Znal obračat, kot se ne znaš obračat. Sem ga najebal. Is it standing? No, it's not. Push me the stole. Fucking tačko, kakor ne mitej. Okay, I am joking a little bit. Zdaj ga bom s tem plunil na tla, boš videl. Da se malo bolj kodal, da si videl kaj fura. Tako vse, Še enkrat. Still dobro. So, back to KT, motherfucker. Fuck you, man. Kurva, gledaj, kaj je mokro. What the fuck?
Zdaj pa sam na bod čim bolj naslovno na spreden kolo pa bremza. Kaj nač, ne? I hope it's better than the last time we've been here. Oh no, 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 still those bitches over there. Oh Madonna, big car show. What is this, man? Ej, svaka čast, šel čez kanač. Madonna, ega. To je to, če nas lahko še malo plele, tle se postav. Kje je s***ov p***dom? Što se ukrila, kad to obrlo? O, gleda. O, ne. Don't go in the water. Oh. Yes. Oh. Beautiful, yeah! Ovo. Yes, Vladimir made. Yes, bitch, but Vladimir thought that he can do hop, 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 hop. Next time. Piči. Ja. Tamle si moraš koran zapet. Palca si sam dvigan. To vidiš.
Pieprzo, wszystko jest. Ha. Next, jeb.